Цӕгат Ирыстоны разамынд ацы аз фӕндӕгты арӕзтадыл бахардз кӕндзӕн 732 милуан соммӕ ввахс. Уыцы хъӕппӕрис равдисдзысты ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйӕ. Амынд фӕрӕзты бӕрцӕй хъуамӕ базилой фӕндӕгты 40 километрмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ цалцӕджы куыстытӕн федералон ӕвӕрӕнтӕй радих кӕндзысты 537 милуаны ӕмӕ 500 000 сомы. Республикӕйы къазнайы та сын бахъӕудзӕн 195 милуан сомы. Фӕндӕгтыл бӕлвырддӕрӕй дзургӕйӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ зынгӕ хуыздӕр уавӕры уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы 33 ӕмӕ рдӕг километры. Республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдонӕй та базилдзысты авд километрмӕ. Уӕззау техникӕйы гуыв-гуыв рӕхджы хъуамӕ райхъуыса нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты дыууын фондз уынгӕй. Агентадӕн ма Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты хӕдзарады комитеты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй цалцӕджы куыстытӕ цӕудзысты Дзӕуджыхъӕу, Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ амынд национ проектмӕ хауынц 104 горӕты Уӕрӕсейы 83 субъектӕй. 2024 азмӕ регионалон нысаниуӕгимӕ фӕндӕгты фӕндзай иу процентмӕ ввахс хъуамӕ дзыхъхъынногӕй рацаразой. Фӕндаггон бӕллӕхтӕ арӕхдӕр кӕм цӕуынц, уыдон дӕр хъуамӕ фӕуой дыууӕ хатты къаддӕр. Уӕдӕ егъаудӕр горӕтты кӕмӕ базылдысты, уыцы фӕндӕгты бӕрц та проекты фӕлгӕты хъуамӕ схӕццӕ уа 85 процентмӕ. Ӕгӕр тынг змӕлд цы фӕндӕгтыл ис, уыдоны нымӕц та хъуамӕ фӕкъаддӕр уа 10%.